tempu badak Prezidente RAEOA sei asina nota entendimentu ida ho kompañia Golden Dragon Universe, kona-ba atu halo jestaun ba Hotel Oe-Upu iha futuru. Koordenadór Zona Ekonómiku Espesiál Dezenvolvimentu Oekusi Ambenu, João Gonçalves, ba jornalista sira, hafoin remata enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, tersa-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Portantu, Hotel Oe-Upu halo daudaun ona reabilitasaun, ne'ebé daudaun ne'e hotel refere iha kuartu 62 mak disponivel ba ema atu uza ba toba ho kualidade di'ak. Maibé seidauk kompletu, tanba ne'e servisu boot ida, no hotel ne'e rasik abandona durante tinan 5 nia laran, nune'e ekipamentu sira hanesan kama, kadeira, bee, fiu eletrisidade, inklui fasilidade seluk tan ne'ebé aat ona. No iha tempu badak, Prezidente Autoridade RAEOA sei asina nota entendimentu ho kompañia Golden Dragon Universe husi Malázia no Indonézia, inklui timoroan ida envolve hotu, atu halo jestaun ba hotel refere iha futuru. Tiha ona. Agora daudaun iha kuartu hamutuk 62. Ema toba tiha ona. Ne'ebé mak disponivel, ema uza tiha ona, ema bá hela iha ne'ebá. Seidauk kompletu hotu, com certeza, tanba ne'e obra boot, servisu, hotel ne'e abandonadu durante tinan 5, ema nunka uza, ema nunka, liu tinan 5. Ema nunka uza, buat hotu-hotu dodok, kolxaun sira, kama sira dodok hotu, eletrisidade sira-ne'e, fiu sira-ne'e kotu hotu, balu tubu sira, bee sira-ne'e mós kotu hotu, tenke halo reabilitasaun ida ke boot tebetebes. I ami konsege kontrata kompañia ida, sira interesadu atu halo jestaun ba hotel ne'e ne'e. I sira rasik, ho sira-nia osan rasik, tanba ita osan la iha. Ne'ebé ami tenke utiliza fali, buka investidór sira ne'ebé mak dispostu a investe sira-nia osan. Sira mak investe, sira mak adia hotel ne'e, i iha tempu badak, señór Prezidente Autoridade sei asina kontratu arrendamentu ida ho sira, para sira mak sei kaer hotel ne'e ba iha futuru. Foin daudaun, deskulpa, foin daudaun, delegasaun VVIP husi Indonézia mai tuir 28 Novembru ne'e toba iha ne'ebá. Sin. Quer dizer que nia kualidade ne'e di'ak ona, la'ós hanesan abandonadu hanesan uluk. Kompañia ida ne'e ne'e, konsórsiu ida, husi Malázia, Indonézia, ho ita-nia timoroan ida envolvidu hotu iha konsórsiu ida ne'e. Ne'e duni, sira mak, sira bolu Golden Dragon Universe, kompañia ne'e. Sira mak atu kaer hotel ne'e, halo jestaun ba hotel ne'e ba iha futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.